Merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda tığ ile omuz birleştirme tekniğini ayrı olarak göstermek istedim arkadaşlar. Bu yeleğimi örerken de videosunda gösterdim. Fakat bu tekniği her türlü bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bir de videoya daha kolay ulaşmak için ayrı olarak da tığ ile omuz birleştirme tekniğini göstermek istedim. Ben diğer omzu birleştirdim. Şu şekilde yakından göstereyim. Gerçekten çok güzel bir teknik. Çok da muntazam. Görüntüsü de çok güzel. Önden görüntüsü böyle. Arkasında göstereyim. Arkadan görüntüsü de böyle arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir teknik. Ben bu tekniği örmüş olduğum bebek yeleklerinde, hırkalarda kullanıyorum. Sizler de örmüş olduğunuz çalışmalarınızda bu tekniği kullanabilirsiniz. Dikmekten daha kolay arkadaşlar. Arka parçanın üzerine ön parçamı yerleştiriyorum. Daha sonra ön parçayı arkaya doğru çeviriyorum. İç yüze geçmemiz gerekiyor birleştirme yapabilmek için. Bu ipimizi örebilecek kalınlıkta herhangi bir tığ kullanabiliriz. Numarası çok önemli değil. Benim kullanmış olduğum tığ numarası bu arkadaşlar. Sizler de 2-2,5 numaralı tığlar elinizde varsa kullanabilirsiniz. Şimdi bir ilmek arka parçamızdan alıyorum. Önde duran parçadan bir ilmek arkada duran yani ön parçamızdan alıp ikisini birlikte örüyorum. Sıra başına başlarken bu şekilde örüyoruz. Daha sonra yine bir ilmek önde duran parçamdan bir ilmek arkada duran parçadan alıp 3 ilmeği birlikte bu şekilde örüyorum. Tekrar bir ilmek ön parçadan bir ilmek arkada duran parçadan alıp 3 ilmeği birlikte örüyoruz. Dikmekten daha kolay bir teknik arkadaşlar. İpimizi biraz uzun bırakıyoruz. Daha sonra bırakmış olduğumuz ipimizle omuz kısmını bu şekilde birleştiriyorum. Bir ilmek önde duran parçamızdan, bir ilmek de arkada duran parçadan alıp 3 ilmeği birlikte örüyorum. Dikiş izi belli olmadan birleştirmiş oluyoruz. Şöyle yakından da göstereyim. Önde duran parçamdan ve arkada duran parçadan bir ilmek alıp 3 ilmeği birlikte örüyoruz. Bu videoyu ayrı çekmek istedim arkadaşlar. Bu yelek videosunun içerisinde de anlattım fakat bu tekniği ayrı olarak çekmek istedim. Her türlü örgülerinizde kullanabilmek için, bir de videoya rahat ulaşabilmeniz için bu tekniği ayrı olarak çekmek istedim. Şimdi kalan ipimizi şu şekilde çıkarıp sıkıştırıyorum. İşlem bu kadar. Çok basit ve görüntü olarak da çok güzel arkadaşlar. Şimdi kalan ipleri gizleyip geliyorum. Bir de bu videoda kenar dikişini dikiş izi olmadan nasıl birleştiriyorum onu göstereceğim. Şimdi kenar dikişini nasıl yapıyorum ona geçelim. Ön yüzden dikiyoruz arkadaşlar. Dikmek için ipimi aldım ve örgü iğnesi kullanıyorum. Örmüş olduğumuz
son ilmeklerin arasına girerek dikeceğiz. Örerken düz olarak örmüştük. Son kenar ilmeklerinin arasına girerek dikeceğiz. Önce ön parçamızda olan son ilmeğin arasına giriyorum. Daha sonra arka parçamızın yine son ilmeğinin arasına girerek ön yüzden yeleğimizi birleştiriyoruz. Örerken kenar ilmekleri şu şekilde düz olarak örmüştük. Son ilmeklerin arasına girerek birleştiriyoruz. Bir de arkadaşlar modelimizin karşılıklı gelmesine dikkat edelim. 2 haroşa sıramızın yine arka parçamızda olan 2 haroşa sırasıyla karşılıklı gelmesine dikkat ederek birleştirmeyi yapalım. Yine farklı modeller örüyorsanız da yine modellerin o şekilde dikerken karşılıklı gelmesine dikkat edelim ki görüntü güzel olsun. Yakından da göstereyim. İki sıra haroşanın yine arka parçada olan 2 sıra haroşayla tam karşılıklı denk getirip dikiyorum. Bu önemli arkadaşlar. Farklı modeller örüyorsanız da yine arka parçada olan modellerle ön parçada olan modelleri sıralarına dikkat edin. Bu şekilde dikersek örgülerimiz daha düzgün ve daha muntazam görünüyor. Görüntü olarak çirkin durmuyor. Eğer dikkat etmezsek arkadaşlar gerçekten görüntüsü çirkin, baştan savma bir görüntü oluyor. O da çok çirkin duruyor. Bu şekilde dikiş yerlerine, haroşalara dikkat ederek bu parçamızı da tamamlayıp geliyorum. Kenar kısmını dikip yeleğimi tamamladım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. İçten görüntüsü de böyle. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Yine ara ara örgü tekniklerinden, örgü modelleri ve 0-2 yaş bebek örgülerini paylaşımlarını yapacağım arkadaşlar. Takipte kalırsanız sevinirim. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.